729 kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 12:35. An oras hatod sa Indokang. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. DSWD5. DSWD5. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nata Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Mga tugang maray na hapon po sa Gabos ng mga parantabay kan sa tuyang programa ngunyan na Miyerkules. Petsa sa isna kan Enero 2021. Ini po ang sendong amigo sa Radyo Edwin Teralda po. Sarabay-sabay lamang kita digdi sa programang ini. Medyo mareray na naman ang panahon. Mauran, mainit, mauran. Ang losta ka ni pag-araw ka ng sistema, trangkaso si ipon, abo. Kaya ingat-ingat tabi angit, ingat kita Gabos. Ano tabi, nangurod to na lamang ka mo. Iyon na da. Oras pang iniday pang mangurod to. Pasma naman abutan ta ka ini. Bata dati ng pasmado. Katuwang ta dyan sa Lado Technical, siyempre, always happy. Ronald Baldosi, gisan unlike. Yan ang gusto ko sa imo, Tay Baldo, ta. Sige sa unlike mo. Sa mga lugar na iabot sa tuyang broadcast ngunyan, maray na hapon tabi. Ayan. Sige. Totoo po ba ang bareta na igong pasero hali sa Pinas na nagpositive sa new strain kan COVID naman sa Hong Kong? Sabi, yan ang sabi. Ano po? Yan ang sabi na suali digdi pasiring sa Hong Kong nagpositive agabot naman sa airport. Iyan. Pero pigaadalan pa man ang sitwasyon kon iyo mananggad na de. Kaya ingat-ingat manggararitabi kita. Iyon pinakadabes kayan, ingat. Mag-ingat sa nakitatabi. Tanganing magsunod sa kita sa mga ipinapautob kan gobyerno. Si Herminio Roque nga, darakulaw na nahungit, energy pag-depends sa palasyo, maski salto. Dahil ka na magparangalas kanta, iyon na yan. Okay? Anyway, diretso po katakan sa tuya mga pag-restorya. Ay, by the way, maray na hapon palang diyan tabi sa Banwaan Candaraga. Medyo mariray na ang flow kan traffic diyan sa
mga mayor na tinampo dyan sa Daraga, sa sentro, ining pasiring sa T. Perez Street. So sa likod kan Saod. Sagod do maglibot ka duman sa may Ninoy Aquino Park, digi ka naman sa Rizal Street. Yan. Areglado na ang bulos kan trafiko. Ano kayan, paano? Nakataltag yan, dakuluno ng mga PSO. Kada mga 10 metros, may PSO. May mga pulis pa na nakataltag dyan. Kaya, namamanage kimaray ang traffic. Although, igwa manggiraray, ki mga, sabi yung tanag, mga nagpapasaway. Lalo dyan sa Toribio Perez Street. Hindi ba sa likod kan Saod? Sa mga nakaparada paggararay dyan. Pero magayon ang sitwasyon. Yugod mo, yaon dyan nagpakatambak ang mga PSO. Tapos, itong mga polis, mga ano po gayan, garo OJT gayod. Iyo ang mismong minatahaw sa tinampo para may nalingan ako, babae ito kaso bago, babae na nagmamanage ka na traffic, so makorosing baga. May dinagitan nga nitong gurang na buminalyo na samantalang go sa mga auto. Pig para tarama bakan pulis. Ayan. Sabi ni PSO Chief Rene Portillo, siya ang namamahala kan PSO. Nako, kumusta niya ako? Pahit. Okay man nga, pig supervise mi nga ang flow kan traffic. Kada bes nga, iapudan ako ni Alcalde Perete kung may mga nakakaabot sa iyang informasyon na may problema sa traffic. Kaya action agad man tulo si Portillo. So, happy ka na PSO. Sige sa nanlibot niya, pigche-check sa mga tao kon rayaon, buda kon ano ang mga pigigaribo. Magayon pag-araw kayan ang napahit. Sana, dire-diretso na yan. Araw kayan ang pahit. And like manner, digdi man sa to. Dapat, areglaron man kimaradigi ang bulos kan traffic. Yan. Paita sa natabi, Sir Rene Portillo, buda sa mga pag-iriba mo dyan. Tanganing ang bulos kan traffic dyan, areglado na. Sir Edwin, sa Barangay 4, nareparo ko, pagwara ng PSO, mabalik na naman pag-park sa gilid ng tinampo. Dapat po talaga higpitan na mga nagpapark sa tinampo na nakakasagabal, tabawal po baga may ordinance na nagbabawal. Correct? Ayan. Kasuod ma, diyan sa may samo, kataniming barangay, yaon diyan so grupo ni Andy Marbella. So Task Force Kalinigan, Kalinisan at Kaayusan. Gamit nila sa ulabang truck naman. Tapos, may mga pulis na suporta. Ang purpose is sa clearing operation. Clearing operation. Na bawal ang mga nakaparada sa gilid kan tinampo. Mag-tricycle, mag-motor, mag-auto, o ano pamanta, obstruction iyan. Pero duman kasuwapon so natikitan, bako siya na natikitan, garo ikinarga sa truck. Nagkapera. Nagkapera mga motor. Oto nga ni, sige so pakiuron kan saro, na ngaya, kami, bako man tagadigdi. Nag-aarkilaman sa nga kami dyan sa arong na iyan.
Day man ngay kigarahe so naistaran ninda. May auto sinda. Day man kigarahe, natural, mga garahe sina sa gilid kan tinampo, inataymingan ka suod ma. Oh. Kumusta ang sistema? Bakong mamulta ito? 1,000. Maray nga ni, 1,000 siya na. Utong sa roman, nagmumotor. Dahil helmet, ay napakadi malas talaga. Pakadi malas. Dahil helmet, dahil face mask. Malinawon sa violation. Sabi ni Andy, iningi, pigigibo mi, nagsusunod sa nangya kami sa tugon sa inda kan gobyerno base sa direktiba kan Department of Interior and Local Government na dapat i-clear ang mga agihan. Bawal magsakrang sa sidewalk, tan sidewalk sa tabo. Ibawal man magparada sa gilid kan tinampo, ta obstruction nga ni. Di kaming maginibo ngayon, no? Di sunodon ang tugon sa inda. Ta sindaman ang dadagitan kung dahil sila magsunod. So, bako ilang digdi sa sentro, kan Legazpi, nagkakaigwa ki operation sa task force ni Andy. Bako siya nasa traffic, kasusaro. Kan December 31, nataymingan ko dyan sa saod. Sindama siya nag-areglar kan mga paraprotas. So, protasan na pinasiribog ninda, tanganin makakulukar sa mga paratinda ki protesta, kay tubagakan December 31, iyo man so barakalan kan mga bilog na prutas kung ano-ano mga pagtubod. Iyo? Ay, yan. Yan. So, unpahit ka ni o kan task force, bako lang sa sentro, maging sa mga barangay, iyo man ang siyang ng pigigibo to clear the street. Sa moya nga ni, barangay mi, perang bisis ng nag-operate naman ang grupo ni Randy, pero naman na bisis, ang mga tricycle o mga motor, nayaon siya may gilikin tinampo, an inangklahan. Kinadinahan. Yan. Maray po ang mga tricycle, nag-renew kan prangkisa. Mantang kami nga balhabal, tinugaan po sana kadating konsyal. Mga parahabal-habal. Kamu mga parahabal tabi, mag-ingat man kamo dyan sa may, ayan ang may likod kang simbahan, pag nag-operate dyan ang task force, puron-punon kamo dyan, may nagtuga ng dating kagawad, natatawan sinda ki garo franchise man as mode of transportation. Tapos mga dumambaga sa Manila, so mga grab nga ni, or ano pa ito, so mga single motorcycle, tinarawan mga kiprangkisa, o gari, ngunyan, dahil hindi nakaka-operate, may COVID. Kasi siya na konsyel ang nagtuga sa indo niyan. Yan. Kaya mag-ingat, magsunod manggarare tabi, sabi ni Andy, ini ngaya, seryoso sinda sa kampanya. Na sa mga obstruction, haralion. Maski ang kariton, sabi nga niya, na maski nga ini mga parachinda, sa mga guyod-guyod, o ning hepalendig di dyan sa may Imperial Court, So, nakadyan ka na tayo baldo sa may Tanchuling baga. Yaon baga dyan ang pigapod na hepalane. Mga paratinda dyan na kay barbecue, gabos, etc. Ibabaralyo pala na naman sa may boulevard. Kaya ko sa induman, dumabaga sa may iwas na pigibong parking area. Bako naman sa ako pinindo ito. Puro na ito,
Pero na ito, duman pala ng ibabaralyo yan na mga paratsinda. Ta iniong digdio, lilinigon iyan. Tapos kukudalan iyan palaan ka nakabakal ka yan. Ta may iwas na loti baga yan. Dati ka ito, ang plano niyan, bugtakan kimol. Dahil manalawos, baka bugtakan na ba, pigpansula na baga yan ka ito. Perang bisis na. Dahil nalawos. Ngunyan, diyan mo na pinaborogtag sa mga paratsinda. Ta dati, yaw sa sinda sa sentro kan Legazpi. Kung saan dyan sa may pasiring sa Victory, digdi sa may Quezon Avenue, duman sa may Orosite, duman na dati, mga kaong-kaonan ng Kiguto, ngayon, inarali duman, binurugtakin ng paramentras. Ngunyan, ang sabi, arali o naman sinda dyan, ibabaralyo naman dyan sa Poro. Duman sa parking area. Ayan. Dapat pati sa mga padyak, boda kareto na nakapark sa giligan tanang po paarali o manta an ordinance na nagdi-distinguish. Iyo tabi, gabos na obstruction. Whether iyan motorized or bako, or iyan ang mga guyod-guyod. Aralion yan. Sabi ni Andy. Sabi nga niya, pati nga iyan ang mga memorial o mga landmark, mga parke, magkakaigwa man siya daki operation dyan sa mga park. Ngaya may mga turutindahan, papaaralion man. Papaaralion man. Di sabi ko, di paano kayo niso, hanap buhay kan mga nagtitinda dyan, paano? Yun ang problema ngaya. Ang sistema, kung saan sinda ikukulokar. Aadala na sana kan gobyerno kung ano ang sistema. Iyo po. So, sana duro-diretso ini. Ining bako ini ningas kugon na kampanya. So, diretso talaga ang operation na ini. Sabi ni Andy, ma-evaluate na mga sa Pitsa 15. So DILG, boda ibang mga concerned agency. So kinakaipuan na sustineran ining kampanyang ini. No di, kaso sa roong nga kan last weekend, dadigi sa Legazpi, igwa po ki mga pigsasabi kitang legit na Park Boys. Ikaw katakayan. May mga ID, nagsiriminar iyan. No di, igwa man ki mga pasaway na Park Boys. Mailig mo man siya na dyan. Bako niya man area, duman siya nag-duty. Taduman nga siya area ko, maluyaan na dilin siya. Nag-duty siya sa ibang lugar. Nabako niya man area. Pig para paparada sa mga motor. Digi ngaya. Kada ababao na bagan 5 pesos na tip. 5 pesos na pinakababa. Pero pwede ka magtao kung may sinsilukang 3, pwede man. Dahil man magurum-gurum na yan, dahil magkitaripa. Pero 5 na ang pinakaababaan, di ba nga ni 20. Na nagkadarakop sa mga tagsadirikan motor. Di pigbasol so Park Boy. Natangin ta pinaparada mo kamo digdi. Nabawal palang digdi. Ngunyan paano ngayon ta dinakop kami, sisayan matubos ka ini 1,000. Ala. So Park Boy ang sisingil. Barya din ikangayaan tugot sa muya na magparada digi. Lalo na sa mga bako tagadigdi. Naguruli baga kaso sa ron. Nagkurumute na siya na guyod-guyod ka na trakso, kinarga sa trakso mga motor ninda.
O di nakaaging Sabado, Domingo, Lunes, kasi Lunes pa siya na gayod, tinubos. O pero, kumusta ka na? Kung mauli ka sa Kamalig, o kung sa impa man na barangay, nagdigdi ka, nagmotor ka siya na, mamamakal ka kung ano, pag-abot digdi o, nakadinaan sa motor mo, o ikinarga sa truck, may violation, natubos ka pang 1,000. O, kumusta ka na? Din ko rin kaalos sa park boy, tayo niling sa ID, bako ka man nga naka-assign, dumanggang nga sa sawangan, at talaga kadigdi, di nga dilin siya duman. Pera na po pala ang pamasahe, capacity kan tricycle dyan po sa Washington Drive. Dangog ko, sa tricycle, duwa man gilayon, sarong back ride, sarong pasahero sa laog. Pero, piraan pamasahe, lingaw ko ugaring, takasusaro, so, mga aki ko, ali kami dyan sa may land park, land ko, pauli, apat sinda, siningil 80. Aba, hindi palaan, kada payo, At iba mo baga, may taripa, nakabugtak dyan. Bala ka na nga, sir. Kumpara itao mo. Pwede nang iaro kayo ni? Dagdagi man nga tabi. Dahil sutama siya na nga. Tumaili mo man yung taripa dyan sa tricycle ninda. Dahil pwede mag-overcharge. Pag sinangil ka kipalabaw, ano tabi sir ang city plate mo? Dapat nakabugtakan dyan sa city plate. Ay di, so tama siya na nga tabi. Arong siya na nga katabi. Tarakot man ibang driver na magsingil kipalabaw. Pag napicturan ang sendang city plate, ireklamo sinda, minsan sinda, bako siya na sanggatos ngayaan multa, 1,000. O kaya, duwa-duwa man ani batabi. Okay. Pati po sa barangay 6, dakul man nakapark, gilid na po. Iyo tabi, totoo yan. Kaya nga, nakasuod ma, anong ngaran kayo ni, nag-operate duman, madali umagang, kataning may man sa barangay 4. So mga informants naman tulos, ralauga na ngayon mga motor nindo, yaon nga sa task force. Pero ang bisis na naman sa moya nag-operate, pero ang bisis na naman mga motor yan ang rimpound. Sige nga, so mga foreigner, mga foreign students, pero naman ang mga motor nindaan kinadinahan. Sige, sungurob-ngurob. Taday man nga kaming mapaparadaan kan motor me. Taso boarding house ninda, day man kigarahe. Nga pwede sa sidewalk, lalo nang day pwede. Ugarin ta nag-uruli na sa mga foreigner. Inda sa mga motor ninda kung pinabarakal. Dapat kaya warang magtimbre. Nabibilang ka ni amigo, ni barkada. Pon ining January, nakalima ka ng anong ngaran ka ini. Bigbibilang mo palan, Ayan. Dapat kaya warang timbre, para dakol amadakop, maraya man. Iyo. 1,000 mong bagayan, dakulaw na bagay na. Okay. Okay? So, maparal mo tabi kita, saga, ang pag-ururon tayo, ini mga badyaw, digi sa Ligaspi, kung ano na ang kamugtakan ninda, sige bang giraribagaan para sa pasad yan, digi sa Sutuya, may mga aki na may nakurulang bitay sa jeep, kung ano. Sa aga, iyon pag-urulayan ta. Okay? Sige, mabalos po.
Maria Teresa Salis Feriol, isang teacher, isang Jim's Coffee Drinker. Ako po si Maria Teresa Salis Feriol. Ako po ay makakalimutin at laging masakit ang ulo at katawan dahil siguro sa pagod sa pagtuturo. Mula nang ako'y uminom ng James 5-in-1, naging masigla ang aking katawan. Try na po kayo. Hindi po kayo magsisisi. Jim's Coffee Mix. Kakaiba ka sa lahat. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Nandito na ang pinakabago! Pinakabago? Ang magaling na mas pinagaling pa. Ipinakilala ang mas pinalakas pa ang pinakabagong Doc F Mixton Herbal Capsule, ang Natural Viagra. Kahit stress na ang beauty mo, mapapasmile ka pag nakainom ka